qisaq. Kay kipupim kachkan imakuna ruwanaykichikpas. Amam apunchikta saqinkichikchu. Qamkunam kankichik Sancos llaqtapa chiqan churinkuna. Amañam apunchikkunata kirichinkichikñachu. Amañam sunqunta rawrarichinkichikñachu. Aswanqa huk umalla, huk sunqulla, huk rimaylla chaynam puririnkichik. Tayta Apu, qhapaq inti taytay, kallpachay kay runakunata, kallpachay kay Sancos marka allin sunquyuq runakunata. Huk sunqulla llamkaptiykichikqa aswanmi llaqtanchik wiñanqa. Amam qunqankichikchu llaqtanchikta. Kipukamayo, Kipukamayo, utqayman kiputa hapichimuy makinpi sapakamaman. Chayna kachun, wawqiykuna, Kipukamayo, Willakuma, paykunawan puririychik. Qhapaq inti taytay, Sancos marka ayllukuna, manataqmi llaki sunquntin qamkunapas aylluykichikman kutiwaqchikchu. Manaraq aylluykichikman kutichkaspaykichikmi kusirikunkichik qamkunapas. Llaqtaykichikman chayaspaykichik qamkunaqa allintam llamkankichik. Ama chiqninakuspa, ama kaminakuspa, huk sunqulla, huk rimaylla, chaynam puririnkichik. Kawsachun Apu Inyawatu Raymi. Kawsachun allin sunquyuq wawqinchikkuna. Kawsachun Sancos llaqta. Wawqiykuna, manaraq ripuchkaspaykichikmi qamkuna kunan pacha kusirikunkichik. Sinchi qayariy kusikuy kachun kunan. Tusuqkuna, kay tukurunchikñamiki. Chay tusuqkunata yaykumuchun llapallan ayllukunapa, llapallan apukuna amachaq qawarinanpaq tayta inkapas kusirikunanpaq.